Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче муниципалитетсем социаллӑ тытӑмри тата экономикӑри иртнӗ ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Чылай района республика Пуҫлӑхӗ хӑй ҫитме тӑрӑшать. Кӑҫал пуринчен малтан ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗсене Вӑрмар районӗ пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьев халӑхпа тата район ертӳҫисемпе паянхи чи ҫивӗч ыйтусене, ҫӗрсене регистрацилессине тата сӗт хакне йӗркелессине уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрчӗ. Чи малтанах Михаил Игнатьев районти тӗрлӗ предприяти-учреждени ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма тата халӑхпа тӗл пулса калаҫма тӗллев лартрӗ. Аванпром пӗрлешӳ шыв пӑрӑхӗсем кӑларас енӗпе ӗҫлет. Тавара Раҫҫейӗпех сутаҫҫӗ. 20 ҫын вӑй хурать кунта. Конем те ҫакӑн пек ҫак станоккӑнче, да? Ҫине илесре? Республика Пуҫлӑхӗ, министрсем Вӑрмарти историпе таврапӗлӳ музейне ҫитсе курни кӑҫал ҫак тытӑма пысӑк тимлӗх уйӑрассине систерет. Урӑхла пулма та пултараймасть. Раҫҫейре культура ҫулталӑкӗ-ҫке. Музей пуянлӑхӗ культура учрежденийӗнче ӗҫлекенсен тивӗҫӗ ҫеҫ мар, экспонатсене халӑхпа пӗрле пуҫтарнӑ. Культура центрӗнче юрӑ-кӗвӗпе кӗтсе илни те районта пултарулӑх тӗрлӗ енлӗ пулнине пӗлтерет. Юрлатӑр, хутшӑнатӑр. Пурӑнас килет. Пурӑнас килет, юрлас килет. Ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ? Хутшӑнаҫҫӗ. Хутшӑнаҫҫӗ? Или кӑштах кахалтарах-и? Ҫук, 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 пуҫларӗҫ. Ял хуҫалӑх район экономикинче пысӑк вырӑн йышӑнать. Ҫавӑнпа ларура ҫак ыйтӑва уйрӑммӑн тишкерчӗҫ. Пӗлтӗр тыр-пул тухӑҫӗ вӑтамран 17 центнерпа танлашнӑ, 27 пин тонна пуҫтарса илнӗ. Ҫӗрулми вара 47 пин тонна, иртнӗ ҫултин 70 проценчӗ ҫеҫ ку. Сӑлтавӗ – ҫанталӑк япӑх пулни. Ҫапах та администраци пуҫлӑхӗн Константин Никитинӑн шучӗпе, паянхи технологипе усӑ курсан, йӗркене ҫирӗп пӑхӑнсан самай пысӑкрах тухӑҫ илме май пур. Акӑ хӑш-пӗр фермер хуҫалӑхӗнче тыр-пул тухӑҫӗ 33 центнерпа танлашнӑ, ҫӗрулми вара виҫҫӗре яхӑн центнерпа. Шӑварӑнакан лаптӑксенче 500 центнера ҫитнӗ. Михаил Игнатьев халӑхран сӗте паян миҫе тенкӗпе пуҫтарнипе те кӑсӑкланчӗ. 15-мӗш декабрьччен Кӗтеснер ялӗнче пирӗн илнӗ 17 тенкӗпе, 17 тенкӗпе. Унтан килсе тухрӗҫ Козловкӑсем. Осем сразу ҫав кунах 22 тенкӗпе илме пуҫларӗҫ. Ик канашсем те 22-пе. Тепӗр ик кунтан кун сиктерсе илеҫҫӗ пирӗн 23-пе. Паянхи кунччен ӗнер ирхине панӑ эпир 23 тенкӗпе. Паянхи куна хуҫалӑхсем 25, 26 тенкӗ Кашни литр сӗтшӗн укҫа илеҫ. Жирность сӗтре виҫҫӗ тулли те тӑваттӑ вуннӑмӗш процент пулмалла. Ҫавӑнпа та илекенсем паянхи куна пахалӑх енчен тӗрӗслеҫ пулсассӑн сирӗн пахалӑхшӑн укҫине ыйтма пуҫлас пулать. Вӗсем ялта пурӑнакан ҫынсен сӗчӗ, жирӗ питӗ лайӑх. 4%, тӑватӑ ытла процент. Ҫана вӑл каялла шутласассӑн виҫҫӗ тулли те тӑваттӑ вуннӑмӗш процента Сирӗн паянхи куна 25, 26, 28 тенкӗне ҫитсе кайма пултарать. Районта муниципалитет пурлӑхӗпе тата пушӑ ҫӗрсемпе ӑнӑҫлӑ усӑ курса бюджета пуянлатма палӑртаҫҫӗ. Ҫакна валли вара чи малтанах вӗсен хуҫисене тупмалла. Ҫӗрсене регистрацилес енӗпе Вӑрмар районӗ кайрисенчен пӗри. Хӑшӗ-пӗри ку енӗпе мӗншӗн пачах та ӗҫлемест? Ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсен хурав тупӑнмарӗ. Михаил Игнатьев ыйтӑва виҫӗ ҫулта татса памаллине аса илтерчӗ. Ку нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр панӑ май та питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫӗр лаптӑкӗ илнӗ 32 ҫемьерен 23-шӗ ҫурт тума тытӑннӑ ӗнтӗ. Черетре тӑракансем те пур-ха. Чылайӑшӗ поселок ҫывӑхӗнче илесшӗн. Ҫавна май район центрӗн чиккисене сарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев.